Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boinain? Acá gorí onorá beggún bála asó. Onorár bor borkote añáre Allah bála raikké. Aijja 4 tarík, 4 mac, 2026, añí onorár bái Muhammod Cofik. Añár furá Rohingya koumor hañsé añí aijja ekkán bidiyó loiyóre házir óiyi. Añí aijja kessú añárar furá Rohingya koumor lidar jonab añárar amir Abu Ammar Zununi hafizahullah, commander in chief, ibár sombonde hotá hoiyúm. Ibár kessú bála háraf onorá añár hotáttun buzí faribá, zani faribá buli acá gorír. Ar añár bidiyó gánore cúru óite céc foijjonto no thaniyóre fúniba buli añí onorár uore ekkán boroca gorír. Tóile añí onoráre yián hoibolla saiyúm de, ziyán niki añára Arkan sáriyoré híjrot ówa foijjé, yíanor sombonde añár furá Rohingya koumoré ar furá duniyairé yián zanai diyúm, kiyór haróne híjrot ówa foijjé, kiyólla buli Arkanor zobinottú dáiya foijjé yián onorá diyan diyoré fúniba buli acá gorí. Boóut kiyá endilla yó hoó, añárar amir Abu Ammar Zununi, commander in chief, hafizahullah, yó bicí háraf manúic, endilla yó kessú báiyain ókkole hoó. Añáttor honó báiyain biyaggín ek soman no. Añáttor honó biyaggín ek soman no. Manúicor mon biyaggín ek dhoilla no. Ek ek zonor mon ek ek dhoilla, ek ek zonor dil ek ek dhoilla, ek ek zonor hássa ek ek dhoilla. Toi yiánolla hoitó saidde báiyain, kessúye bála óiye báce, ar kessú manúice íbar naformani ókkol goré, íbare ducmon báfe. Toi aijja 100 bosór, 75 bosór age óite dóriyoré añárar addada baddada ókkole Bormar zalem hókumotor zulúm ókkol hái háiyoré aiccé. Ar añárar maa baf ókkole héndilla bicí Arkanor zobinor mazé hostor zindigani ókkol guzaraiyé. Aró héndilla añára Rohingya koumor bútore eén kessú báiyain ókkol asé dé, ze óranor thaimor mazé ze gastola boiyóre ziraibó, uçí aité e gastolar mazé fahána ókkol goríbo, aró uore uçíyoré gasór théla ókkol cári dibó, endilla kessú añára Rohingya báiyaindór bútore asé. Yiánor haróne añára cánti kamiyab ói no farir. Toi aijja zodi beggún ek sulluk, ek soman goríyoré zodi añára ek duar bacín gorí soltám buli, Arkanor zobin honó decóttun honó kiyár modot sára, cúdu Allah ekzonor modot loiyóre Arkanor zobin, añárar maa boinor azadi, añára incáallah eddin nai eddin azad gorí faittám. Toi yián hoibolla saidde, añárar maa boin ókkol, añárar addada baddada ókkol, aijja 75 bosór dóri, 100 bosór age óite dóriyoré endilla zulúm hát mazé asé, zulúme am goijjé, endilla bec zobordós zulúm ókkol Arkanor zobinor mazé añárar maa baf ókkolore goijjé. Yar fore yó añárattú Arkan sáriyoré híjrot ówa no foré. Toi yá kiyólla Arkan sári híjrot ówa foijjé dé buli hoilé, añárar ziín mosjid madarasa ókkol accíl, iín bondo gorí di félaiyé, Bormar zalem hókumot ókkole dóri dóriyoré boro boro thala ókkol mari di félaiyé. Madarasar mazé fuain zai no farer, moktobor mazé fuain zai no farer, mosjidor mazé zaiyóre azan di no farer. Yiánor haróne añárar maa boin ókkolottú Arkanor zobinottú híjrot ówa foijjé dé. Toi e thaimor mazé, 9 Oktoboror mazé añárar amir, furá Rohingya koumor lidar, ziba commander in chief hafizahullah Abu Ammar Zununi asé, ibáye Arkanor zobinor mazé ziín dhai dhoóñr manúic ókkol accíl, ziín moloi mastor ókkol accíl, boro boro muhaddes ókkol accíl, muhútum ókkol accíl, iínor mocara loiyóre Arkanor zobinor mazé tará uggúa ettefakor sáte endilla uggúa mocara goijjé. Hondilla buli hoilé, añárar amir Abu Ammar Zununi hafizahullah ibár hotá loiyóre, ibáye hoiyé dé, ki buli hoilé, Arkanor zobinor mazé sára hoóde íba fúçi boiccóti hocori diya foré. Zodi se fúçi boiccóti hocori no dite táile, Sara íba boro óite di óite gile, sara íba boro óite gile, sara íbattú cíor ókkol façibo, sara íbattú kéla ókkol façibo, sara íbar mazé gula gala ókkol dóribo. Gula gala dóri meçir mazé fagi fagiyóre foribó, abar ínottú nocá façibo. Iín sáf goitté añárattún boro hoctó ókkol zaigói. Tóile añárattún ehón iín sáf goríbar age sara íba fúçi no uiththé, hóñcori didde óite gile sara íba hono halotor mazé fúçi no faribó. Yá yó añárar maa bóinaindóre, añárar fuainzíaindóre, añára zodi mosjidor mazé azan di no faridde óite gile, añára zodi nomás fori no faridde óite gile, añára zodi Allar ham gorí no faridde óite gile, fuaindóre mottor fodda forai no faridde óite gile, madarasa fori no faridde óite gile, añárar fuainzíain ókkole Islam dórmo fórai félaibo, Islam dórmo ki jinis de yían no buzíbo, añárar gura gura masum bacca ókkole Islam dórmo hoóde íba hárai félaibo. Toi yían no goríbar age Arkanor zobinor mazé etok bosór zulum háileyó, añára e zulum ar no háiyum, e zulum hono halotor mazé ar no háiyum, añárar bebosta añára, añárar siddánto añára loiyum. En hoiyóre fura Arkanor zobinor mazé añárar Amir Abu Ammar Zununi hafizahullah íba e jihad cúru gorí diyé. Íbar hono duc nai, bout ki íbar duc zeta asé. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Amir Abu Ammar Zununi hafizahullah, Allar waste añárar fura Ruáingga koum zedún asó, beggúne aziya íbare ziyól hánattú hálas gorí dibolla buli aziya beggúne dua goríba buli acá gorí. Thank you, ARSA. Very good, ARSA. Salute ARSA re. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 tarík, 4 mac, 2026. Añí ekkán aziya video loiyóre añár fura Ruáinggar koumor muúntu házir óiyi. Hon video hoité sailé, video yíanor mazé añí ki hoiyúm de, yían onorá beggúne diyan diyóre fúniba. Añí video yíanor mazé hoité saidde foila cúrur mazé, ziín niki añárar báiyain aijjó foijjonto Mog bagi ókkolóre mal ókkol dito zar, ziyán niki custom zero point asé zaga híyanottún. Añárar juan juan báiyain ókkol zar, añárar baf bái, añárar bafor boccá manúic ókkol zar. Toi ítarare hoitó saidde, tuáñra zodi só Mog bagire mal lún dito no zaile, Mog bagiye háiddo no fare, háiddo no fare óite gile tará háiddo sára honodin jihad gorí no fare. Jihad gorí no faille añárar koumor lakkán bol. Toi añárar koumore ki, añárar koumore añára to nize zaiyóre, Bormat zaiyóre jihad gorí no farir de no farir. Onorá beggúne kiyólla buli hoiyóre zero point ottún mal lún liza liza Mog bagire bol dodde. Bol hín añárare do na, añárar Ruáingga ziín niki ARSA mujahed asé ítarare do na. Añárare jihad goríbolla añárare bol do na. Toi ar ziín niki onorá báiyain de customor mazé, customor híyanottú zero point ottú ziín niki Mog bagire mal liza do. Báiyain hín fottek bái añárar Arkanor mazé aijjó gora jihad goríbolla, Mog bagir loi jihad goríbolla, Mog bagi hínore ek sóptar bútore incállah decóttun nissó nabud gorí felaiyum.